Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Етӗрне тӑрӑхне ҫитсе унти лару-тӑрупа та паллашрӗ. Шупашкарти депутатсемпе тӗл пулчӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Сывлӑх енчен хавшакраххисем хӑйсене ыттисенчен уйрӑм ан туйччӑр. Хӑйсем суйланӑ профессипе пур енлӗн аталанччӑр. Пӗлӳ пухчӑр тесе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ шутламасть. Патшалӑх ку енӗпе ятарлӑ программа наци стратегине йышӑннӑ. Паян унӑн черетлӗ канашлӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Республикинче 17 000 сывлӑх енчен хавшак ача. Вӗсем хушшинче 5 000 сусӑрсем. Ыттисемпе пӗр тан пӗлӳ илме вӗсене ҫӑмӑллӑхсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗренӳпе воспитани майӗсем те ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Республикӑра сывлӑх енчен хавшаккисене валли ятарласа 15 коррекци шкулӗ ӗҫлет. Вӑтам пӗлӳ паракан шкулсенче 2000 ача вӗренет. Унсӑр пуҫне вӗсем куҫӑмсӑр майпа пӗр-пӗринпе интернетпа ҫыхӑнса ӑс пухаҫҫӗ. Ун пеккисем республикӑра 2000 ытла. Юлашки 3 ҫул хушшинче «Хӑтлӑ тавраш» программӑпа 66 шкулта сусӑр ачасене валли ятарлӑ хатӗрсемпе классем, шкула кӗрсе ҫӳремелли картлашкасем ҫинче пандуссем туса панӑ. Кӑҫал тата 32 шкулта ҫакӑн пек хӑтлӑ ҫӑмӑллӑхсем туса парӗҫ. Ача садне ҫӳрекенсемпе ӗҫлекен специалистсем ҫукки хальлӗхе йывӑрлӑх кӑларса тӑратать-ха. Логопедсем, дефектологсем, психологсем нумайрах кирлӗ. Ача-пӑчасен хушшинче вилесен шутне чакарма программӑпа ҫуратакан амӑшсем пепкисене тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча больницинче чирлекен ачасем валли операци тумалли пӳлӗмсем тунӑ. Сывӑ пурнӑҫ тата апатлану йӗркине ачисене ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле явӑҫтарма тӑрӑшмалла. Канупа сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсен те ачасен хӑрушсӑрлӑхне упрас енӗпе тимлӗх уйӑрмалла. Ӗҫлемелли, паллах, пайтах. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.